Na·ara kangrako mikchama mikchaja, na·a kakketko aganbo. Nisoenggipa sakantikon ia gitalgipa video-ona rimchaksoa. Na·simang sakantian name dongenga ine bebe ra·a, angaba name dongenga. Ruta salrangni ja·mano anga da·alo re·bataenga. Anga da·alo na·simangna dingtang dakgipa video-ko ra·baenga. Una skang da·o an·ching mingsa game-ni gimin niangna. Hello, ripengrang, anga chanchia na·simangoni bang·batan PUBG, Free Fire aro dingtang dingtang game-rangko kal·e nikaha. Iarangko kal·engon indinsa ong·aia tangkako kamaina gita man·ja. Anga da·alo na·simangna tangka kamaiani game mingsako mesokatna am·enga. Ia game-ko kal·na anga na·simangko draja, ian sponsor video-sa ong·a. Angni kal·e man·gimin tangkarangko anga na·simangna mesokatgen. Anga salprako gong 2000-ko kal·e man·enga. Na·songba indake kamai nina sikode, skanggipa game-ko kal·na practice ka·chengbo. Na·a nangni phone number-ko link ka·joko tangka gong 41-ko joljol man·gen. Na·a tangka 500-ko deposit ka·dape kal·na man·gen. Tangkako nangni bank account-oniko joljol deposit ka·na man·gen. Maidake ia game-ko kal·gen anga da·o na·simangna mesokatgen. Anga da·o tangka gong 10-ko Dragon game-na invest ka·aha. Sakgipinrangba apsan game-nan invest ka·tokenga. Hai kal·e nina. Aiao, ia game-de loss ong·ani kamsa. On·tisa mistake dongachim, jeba ong·bo. Tangka gong 10-san loss ong·aia. Da·o tangka gong 30-ko donataha. Hai Dragon, Dragon, Dragon. Man·jokgen pakde. Tangka 60 dontaetaha. Gong 57 donenga da·o. Tiger-o gong 10 on·atjok. Ao, Tiger loss ong·jok. Tiger-on kal·taie nina. Tangka 90-ko donataijok Tiger-o. Hai senge nina da·o. Man·jok da·ode. Tangka man·jok 90 plus 90, 180. Da·o minit-sani gisepon chu·gimik angni wallet-o 600 gapjok. Ian altua tangka kamaina. Hai an·ching da·o ia tangkako withdraw ka·skana. Withdraw section chip to UPI-ko select ka·bo. Nangni phone number aro UPI-ko type ka·bo. Man·gimin tangka bang·gija second-ni gisepon nangni account-ona napaia. Nibo screen record ka·gimin video-nikoba nikna gita man·enga. Na·a description-oniko ia game-ko download ka·na gita man·gen. Ia grongtaigenma film-oni angni namnikbatgipa episode-rangoniko anga na·simangna mesokatna sikenga aro share ka·atna sikenga. Na·ara knajokma, Francis-ni gimin? Maiko, angade knakuja. Francis-ara mi bang·e bon·a nabamo, songgimik ong·pilengaha jangaan. Aia, ka·dingna sikaia. Mandeko nikora grengrara. Oe, mandede grengrara, indakoba indakgipa manderangan cha·nade bon·bata. Oe kon, dakemina na·ara skango bikora rasong dakachimba? Angade mi cha·na bon·a inan kene gelaingjok. Mai, da·ora sinikjajok? Oe, anga biko namnika dakoara kratcha·anisa ong·aigenokba. Songgimikan biko ara mi cha·na bon·a aro kamna alsia ine agantokenga. Oe ripeng, angaba biko skang gisiktango namnika dongachim. Da·o manderangni jegalako knaora namnikjajok. Aro mingsako an·ching me·chikrangde gisik ra·na nanga. Maikosa? Francis-de ma·apa dongjaha. Bebe gita na·a ba anga biko ra·na nanggenchim ong·ode, bia ka·jokon rasonggri ong·gen. Gipinrang gita pagipa coat suit gane, ma·gipa dress dilako gane re·baani kattan dongja. Oe, ma·gri pagri me·asako man·a, ianan kena nanga. Francis-kode darang me·chikba namnikjawajokonmo? Haida, wanchini giminba tik dongja. Indinba bide pagipani gritang je·etsa. Darang gipin ra·jaoba wanchian biko ra·aigen, niaibo. Ong·ja nonorang, anga na·simangna agangen. Nang·na ja·kurako jora donsoode, na·a unoni jokna jotton ka·oba man·jawa. A·gilsako darangba an·tangni silnikbatgipa aro ka·sachenggipa mandeko man·rongja. Bilongen dingtangmancha rasong gnanggipa manderangsa iako man·aia. Chu·sokgipa aro namgipa nokdangko rikgipa me·asarang bang·batan ma·gri pagri ong·gipa me·asarangan ong·bata. Mingsinggipa leaderrang bang·batan kangal nokdangoni ong·bata. Mingsinggipa Americani President George Washington, Barack Obama, Bill Clinton, uamang uamangni bi·samitingon uamangni ma·a-pa siaha. Indiani mingsingbatgipa actor Shah Rukh Khan, ua bi·samitingon ma·gri pagri ong·e dal·bae, da·o chu·sokgipa ong·aha. Uni gimin Francisni ma·gri pagri ong·aniara rasonggriani ong·ja. An·ching una kratcha·chakani pal batesa una ka·sachakna nanga. Uni gimin nonorang kangal aro ma·gri pagri bi·sarangni bidingo na·simangni ong·gija chanchianirangko dingtangatbo. Aiao, nang·ni kattarang angni ka·tong bilongen nangchakaha. Mitela dada, nang·ni gisik a·ningbite talate on·anina. Chinga Francisko mitchijawaha, batesa una dakchakskana joton ka·gen. Mitela dada, nambejok nang·ni talata. Da·osa chinga kakketko ma·siaha. Nisoenggipa sakantikon mitela, pilaknan, bye bye.